Babai napan nagjogging iti Calaba Bridge. Iti Bangued Abra tinakawan ti grupo ti bukas motorsiklo. Detalye ni Bridget Mayo. Parada ni Maria Teresa Siganay ti motorsiklo na dito isakbay tirangtay pasado las 4 itay bigat. Nagjogging daytoy iti Calaba Bridge kadwa na ti pagayam na. Ngemi di sublian nan ti motorsiklo. Kalpasan ti maysa nga oras nakita na nakalukat ti compartment ken mapukpukaw dagiti gamit na. Noon na kayang isubligikasyon ma'am sapay kumatay serbi natin na siya at nagrigatak mo tilang kumakayat ko isubli na yung lisensya. Karaman kadagiti natakaw iti compartment ti biktima ti 10,000 pesos akay with withdraw na laeng ti cellphone ken lisensya na. Basar iti record ti barangay, daytoy ti maikainem nga insidente a napasamak iti lugar. Suspetsa ti barangay officials, maysa a grupo ti agar-aramid gapo iti maysa a modus da. Adang ta spatter daw no niya. Tadi temo awam mo na mapangkadya, awam mo na dalos mo. So nariga mo mo tagitudo tao nga dadijay. Imimbestigaran met ti kapulisan no siya sino ti akin aramid ti panagtatakaw. Balagda kadagiti umili ang mapanagpaspasyar iti Calaba Bridge. Aganad ken saan nga liwayan dagiti gamit da.